Durar hotá, maiyafua íba ze kobor diye, koboror sinno foijjonto duniyaittún céc ói giyói. Tui ekdin endilla dami dami maiyafua ziba koborostánot loi giyói, tottún ekdin mora foribó, tottún aró ohonkari maiyafua duniyaittún mara za foijje, tottún aró dami dami maiyafua, aññí edde onor nan, aññí edde onor moto thuta futa manúicor maiyafua no. Dairek nobir fuare zibon háraiyé de nobi ólor bibi ól foijjonto. Nobi ólor zendilla dam, nobi ólor bibi ólor endilla dam no né. Nobi ólor bibi ólottún aró sára duniyar mazé dami maiyafuain ar ki óit fare? Endilla endilla nobi ólor bibi ól foijjonto koborostánot giyé de koboror mathíye surmar gorí félaiye. Ó maiyafua, ó morotfua, somazor mazé tottún aró cúndor ar honó morotfua nái, tottún aró focáola ar honó morotfua nái. Ar tuáñr góror acefacé tottún aró endilla fitting ola, bodi ola, somazor mazé ikká yó nái, ikká yó nái. Sára duniyar manúic ókkole tor cúndoijja sa. Tottún aró dami dami manúic, tui honó dami óileyó Feroinnattún aró dami ói no faribi. Tui focáola óileyó Karunottún aró, Hamanottún aró beci focáola ói no faribi. Tui focáola óileyó Coddadottún aró beci focáola ói no faribi. Tottún aró dhabol, dhabol, dhabol. Cúdu bolokor dhabol no, cúdu ek decor raza no. Sára duniyar beggúnottún aró focáola accíl de. Itarattún ó moriyóre koboror bútore kiyó kobor faiyé, kiyó kobor no fa. Tarar ostitto foijjonto duniyaittún nestona bot ói giyé né náki no? Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, hon jinisor fohór daháiyer one Allar ebadotottún dure táikkon. Onore Allaye fosóndo gorér né náki no gorér? One ze cómoi háraito laiggó, din furai zargói, sáfta céc ói zargói, mac furai zargói, bosór furai zargói, háyat furai zargói. One ze zoto ebadot gorón, Allaye onor ebadotore fosóndo goré né, muhábbot goré né náki no goré? Ek nombor alamot óilde onottún saito mone hoódde óile, onottún Allah taala foroz gorí diyé de foroz ebadotor muhábbot asé né náki nái? Zodi foroz ebadotor muhábbot onor kolbor bútore táke de óile, 100% one guarantee di hoit fariban, Allaye onor amolore fosóndo goré, alhamdulillah. Hoban giyé ze alamot? Ekkán. Ehón ar bad bakigín no hoi, cúdu iddúrot hoi nai. Allaye añáre fosóndo goré né náki no goré, ehón onottú buzá aiccé né ziya? Allaye onor amolnamare, onor ebadotore Allattú fosóndo lage né náki no lage, onor fotuwa one di faribán de, incáallah. Bad bakigín sókal óite loi amol goriba. Allaye keén goille fosóndo goribo de ekkán alamot zehétu faiyí, aziya óite loire alamot yían añár bútore táke fán, incáallah. Háyat zetodin Allah de, etodin Allar foroziyatore muhábbot gorí adai goijjóm de, incáallah. Náki fójor ottór mazé raitor ebbar waz fúni, fójor ottór mazé 7ta bazi giyé de honó hóbor nái. Bou gúm, fuain gúm, raitor ebbar waz fúnte fúnte ekebare fójor ottór gúm, gúmot giyé. Eilla no fán. Mere muhtaram dustó buzurgó, dui nombor alamot, Allaye aññí edde onore 60 bosór, 70 bosór ze háyat diyé, e háyator mazé Allah taala one zoto ebadot gorón, Allaye onore, onor matár mazé tufi asé, fagori asé, maa boin ókkolottu matár mazé matá hór asé, córilor mazé, borir mazé fordaola hór asé. Musolmanor maiyafua morotfua, one zibon háraito laiggó de zibonnan Allah taala fosóndo gorér né náki no gorér? Dui nombor alamot, onore Allaye muhábbot gorér né náki no gorér? Yián zodi onottún buzíto mone hoódde óile, dui nombor icára, dui nombor forisoi, dui nombor alamot, ittibai sunnati Rosulillah. Onottún zodi Allar nobir sunnotor itteba zodi onor kolbor bútore, onor amolor mazé matá óite loire théng foijjonto zodi dahá za de óile, onore one nize fotuwa dit faribán, Allah taala onor amolore fosóndo goré, subhanallah. Mere muhtaram dustó buzurgó, Allar nobir sunnotor muhábbot onor matá óite loire théng foijjonto zodi bái uçé de óile, onor ceherattún zodi Allar nobir sunnotor nokcá dahá za de óile, onor hórottún zodi Allar nobir sunnotor nokcá dahá za de óile, onor zoban dara zodi Allar nobir sunnotor nokcá dahá za de óile, onor matá óite loire théng foijjonto 3.5 hát borir mazé Allar nobir sunnotor muhábbot zodi bái uçé de óile, one onor nizore guarantee di hoit faribán, Allah taala onore fosóndo goré, subhanallah. Allah pak Robbul Alamine Kuran Corifor mazé formar, Allar nobire Allah taala hoiyé de, "قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله." Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Allar nobire Allah taala ki talim diye hoit faron, ó nobi Muhammod, one onor ummot ólore zanai do de ki hoit faron? Bonda ókkole nomás foredde añí Allaré razi goríbolla, jihador moidanor mazé jihad goredde añí Allaré razi goríbolla, dinor hédmot goredde, mosjidot nomás foredde, imamoti goredde, juma foredde, dawot tobligor mehénnotor sáti ókkol dawotor moidanor mazé ham goredde, ek ekzon ek ek poziconor mazé mehénnot goredde, in beggúnor moksod óilde añí Allaré razi kúci goron. Ó nobi Muhammod, one ekka onor ummot ókkolore hoói do de ki bóle hoóit faro né? Añí Allar zodi muhábbot saádde óile, bonda ókkol, onor ummot ókkol zeno beggúne onor sunnotoré amol gore. Hono bonda bondir amolor mazé zodi one nobir sunnotor etteba dahá no zadde óile, one nobir zodi fulu goredde yián zodi dahá no zadde óile, matá óite loiyóre théng foijjonto ibar hono ekkán zodi behasura dahá zadde óile, nobir sunnotor mukhalafoti dahá zadde óile, one tarare hoói do, iba ehóno foijjonto Allah taalar rozamondi hásil gorí no fare. Ibar 3.5 hát bodir mazé cúru óite loiyóre céc foijjonto fottí ekkán amol zodi nobir sunnotor muwafek no de óile, one nobi tarare fotowa di do, tarare boyan gorí do, añí Allar muhábbot ehóno foijjonto bonda iba zomai no fare. Etolla mere muhtaram dosto buzurgo, Allar nobi hoçé, Allar nobir sunnot hoçé, one hoçé, onottún Allar nobir sunnotor zodi kaulon, feelon, amolon zodi muhábbot no táke de óile, Allar arefin ókkole formar, تو کجا و سنت احمد کجا، تو کجا و سنت احمد کجا، با محمد کی بود نسبت ترا۔ Añí de nazir nobi na dawa gorir nobi Muhammador ummot. Añárállai nobiye cufaric goribo kiyamotor kothin hácoror moidanor modde. Allar arefin ókkole formadde, bonda, tor zoban ar tor amol loiyóre hono doronor mil nai. Tui hoçé, nobi hoçé, nobir sunnot hoçé? Etolla mere muhtaram dosto buzurgo, fordanocin maa boinain ókkol, cúdumatro sunnotor amol morot fuaindottún gora fore de no, maiya fuaindottún Allar nobir sunnoti zibon sala fore. Allar nobir sunnoti zibon cúdu morot fuaindor córilot no, Allar nobir sahabaye keram ókkolor sunnoti zibon, sahabiya maiya fuaindor zibon. Ó fordanocin maa boinain ókkol, onor matá óite loiyóre théng foijjonto zodi sahabiya maiya fuaindor zibon no táke de óile, onore one nize buzit fariba, Allah taala onore ehóno fosondo no gorer. Etolla mere muhtaram dosto buzurgo, Allaye añí de onore fosondo gorer né naki no gorer, yián zodi añáttun buzito mone hoó de óile, 2 nombor point óilde Allah, Allar nobir sunnotor muhábbot, Allar nobir sunnot onuzai amol goron na, onottún asan lager né naki kothin lager? Zodi asan lager de óile Allah taala onore muhábbot gore, zodi kothin lager de óile one nize nize cíl mohor mari rakí fariba, dostokot di rakí fariba. Allar nobir sunnotor mukhalafoti goitte zodi onottún asan ói zargoi de óile, muwafokoti goron nan, fokkobaditta goron nan kothin ói zargoi de óile, Allaye onore muhábbot no gore. Onottún azi óite loiyóre mout foijjonto Allare zodi muhábbot gore, Allare fosondo, Allaye onore fosondo gore de endilla bonda bonito mone hoó de óile, onottún Allar nobir sunnotor muhábbot kolbor bútore raká foribo, amol dara dahá foribo. Amol dara dahái faijjó de óile, kolbor muhábbot ziyán asé yián amol dara zodi milai faijjó de óile, tuáñre tui mani loiba, Allah taala onore beci fosondo gore. Hobon giyé? Duiyan, 1 nombor, foroz amol goitte mone hon. 2 nombor, onor matá óite loi théng foijjonto morot fua óilok, maiya fua óilok, Allar nobir sunnot onuzai zibon solite, salaite onottú fosondo lagor, amol goitte onottú asan on mone hon. Tóile e duiyan alamote onore Allaye beci fosondo gore de yián onottú buza foribo, alhamdulillah. Mere muhtaram dosto buzurgo, 3 nombor alamot, Allaye onore fosondo gorer né naki no gorer? Allaye onor amolore muhábbot gorer né naki no gorer? Allaye onore muhábbotor nozore sar né naki no sar? Yián zodi onottún buzito mone hoó de óile, onor 60 bosór, 70 bosór ze zindigi asé, zindigi yián ki one nicakur ókkolor fúañre haçaito laiggó, naki ulamaye keram ókkolor fúañre haçaito laiggó? Onor 3.5 hát bodi yián, onore ekkán Allaye kissú din hayat diye, bodi yiánore zotona goríbolla iman amolor maiddome. Onor 3.5 hát bodi yián, onor 60 bosór, 70 bosór zindigi yián, yián ki yaba bebsayi ókkolor fúañre haçaito laiggó, yián ki naforman bonda ókkolor fúañre haçaito laiggó, yián ki zenakur ókkolor fúañre haçaito laiggó, yián ki cúdkur ókkolor fúañre haçaito laiggó, yián ki gúckur ókkolor fúañre haçaito laiggó, yián ki Allar naforman bonda ókkolor fúañre haçaito laiggó, yián ki tobligi sáñti ókkolor fúañre haçaito laiggó? E cómoi yiánore one ki ulamaye keram ókkolor suhbotot boi boiyóre haçaito laiggó? Onor cómoi yián ki one doriyat haçaito laiggó naki zominot haçaito laiggó? Onor cómoi yián ki one akacor uore batacor uore haçaito laiggo? Onor cómoi yián ki one zominor mazé añçar mazé haçaito laiggo? Onor cómoi yián one zeçé haçaiba haço. Manúic ól duniyair mazé solafira goríbolla roháboror zorurot asé né náki nái? One zodi ek farattún arek farat zodde óile, fara yián zodi no sinon de óile, onottún roháboror zorurot asé né náki nái? Ek decóttu arek decót zon de óile roháboror zorurot asé. Ek bolokottú arek bolokor mazé, osina bolokor mazé zon de óile onottún roháboror zorurot asé. Endilla onor 60 bosór, 70 bosór hayat yián ziyán asé, one zodi endilla rohábor zodi onottún lage de óile cómoi yián haçaibolla, Allah hoódde bonda, rohábor íba zeno Allah taalar nek bondar rohábor óto. Onor rohábor zibá goríbo, one zibáre bondú banaiba, íba naforman bondú. Naforman manúicoré bondú no banaiba. One nek manúic ókkolóre bondú banai zodi zibon haçaiyó de óile bonda, one niccit tákit faribá. Allah pak Robbul Alamin onor bondutto íba, onor 3.5 hát bodiyan, onor 60 bosór, 70 bosór zindigi yiánor mazé one zoto amol goijjó, somosto amol beggún Allah taala fosondo gore. Mere muhtaram dustó buzurgó, ó fordanocin maa boináin ól, one en maincór loi bondutto goríba né, ó maiyafua, en maiyafuar loi bondutto goríba, ó morotfua, en morotfuar loi bondutto goríba. Ze bondú ókkolor nam Allah Kuranor mazé gucóna goijjé, kiyamotor kothin hácoror moidanor modde zarar hono hóuf no tákibo, dhor no tákibo, zarar hono musibot no tákibo, zarar hono ocántir cómoi no haçaibo. Allah hoódde, Allah pak Robbul Alamine Kuran Corifor mazé formar, ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Ó musolmanor maiyafua morotfua, لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Allah pak Robbul Alamine en kissú imandar bonda ókkolor nam funai diyé. Onottú zodi bondutto goittó mone hoó de óile, onottú zodi hono maincóre fosondo goittó mone hoó de óile, onottú zodi hono maiyafuare neka goríbolla hétba dito mone hoó de óile, ó maiyafua, onottú zodi hono morotfuaindóre fosondo aiccé de óile neka goríbolla, onor bafore ettala dibolla, onor báiyore ettala dibolla, onor babir maiddome di ettala dibolla, onor boro bái sóro báiyor maiddom diyóre ettala dibolla, onottú hono manúicoré zodi fosondo goittó mone hoó de óile, duniyair mazé bondú goríbolla, hono bondutto zodi bondutto goríbolla bondú basai goittó mone hoó de óile, Allah hoódde, يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. Ze somosto manúic ókkolore sadikin hoiyóre nam lokob diyé, zara honodin misá hotá no hoó, zibon bór háñsa hotár uore zole, zara honodin manúicoré duka no de, hámica sóccair uore zibon haça, endilla nekkar manúic ókkolore tuáñra bondú banaiba. Endilla nekkar manúic, ze nekkar manúicor somporke Allah pak Robbul Alamine Kuran Corifot formar, لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. En moidan, en ekkán din aiyér de onor samne aiyóre forer gái, ó fordanocin maa boináin ól, ze dinor añára, ze dinor tarif goitté zai, ze dinor hotá hoitó zai, zodi añára gunagar bonda kiyamotor maçor forisoi di no zani, Allah pak Robbul Alamine Kuranor modde ói dinor forisoi der, يا أيها الذين آمنوا، يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, en ekkán din aiyóre forer gái, ze dinor somporke Allah pak Robbul Alamine Kuran Corifor mazé formadde, en din, ze dinor zalzala, ze dinor awaz, ze dinor batas, ze dinor endilla zalzala, ze din somporke Allah Kuranor modde aró formar, ze din somporke Allah taala Kuranot formar ar hadisor modde formar, إن زلزلة الساعة شيء عظيم، يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. Ó fordanocin musolmanor maiyafua morotfua, ze din somporke Allah Kuranor mazé bornona der, ze bacca aiyér de one, uggwá bacca zodi duniyair mazé sizar sára zodi bair goittó sá de óile, faijja maiyafuain, acebacor maiyafuain beggúne zaiyóre, maiyafua ibáre santona diyóre, doronittún sokto gorí than diyóre ze bacca aiyér de one hocto gorí, gonda ke gonda, din ke din kutaiyóre ze bacca duniyair mazé zonmo grohon gora fore, endilla bacca kiyamotor kothin hácoror moidanor modde hono daktar sára, hono endilla doroni sára, nize nize nizor fosrabor zagattún fosrabor moto bair ói zaibo. Tarfore yó bóle ibáttún hóbor no tákibo, Allar aró azafor mikká sai tákibo. En kiyamotor moidan, mere muhtaram dustó buzurgó, ze kiyamotor moidanor modde manúic ókkol cántit tákibo, ferecanit tákibo. Cúddor fua mare zodi ma hoi dhak de, maye cúddor fuare fua hoiyóre forisoy no dibo. Cúddor maye zodi futore dhak de, "Fut, tore añí boro banaito zai ar hotodin hána no hái, tore añí boro banaito zai ar ator cúndoijja no sai, thengor cúndoijja no sai, ar eto cúndor bodi, faijja manúic beggún Allaye fol accíl endilla ekkán córil ó fut, ekmatro tollai buli añí dóngco gorí diyó fut. Aijja añí muckilot fori giyí goi, ar ekkán amol Allaye tui tiya zana, ar ekkán amol hom foijjé de yían Allaye, are Allaye jonnotor faisala no gorer." يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه. وجوه يومئذ مسفرة ضاحكة مستبشرة ووجوه يومئذ عليها غبرة ترهقها قترة أولئك هم الكفرة الفجرة. Kiyamotor maçor din fuaye mare forisoy no dibo, maye fuare forisoy no dibo. Ó fuziyain ól, tuáñrare boro banaito zai añí hotodin foijjonto uac accílam. En hoi muhabbotor nozore dhak dileyó, cúddor fuaye bole awaz fúnonor foreyó no fúne fán gorí tákibo. Mere muhtaram dustó buzurgó, endilla kiyamotor kothin hácoror moidanor modde Allaye ói somosto manúic ólore honodin ferecani aito no dibo, kualor sam kuraito no dibo, cánti ar cánti, hono dóronor ocánti no tákibo, hono dóronor ferecani no tákibo. Endilla manúic inore hoó de, ألا أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Ze somosto manúic ólore somazor maze manúic óle woli hoi dhake, iba Allar woli falla, ibar solasol kendilla, ibar zobanor hotá kendilla, mone hoó de ibar zobanor hotá un Allar nobir hotár sáte mil hár, ibar hotá un sahabaye keram ólor hotár sáte mil hár. Allar nobi zobanottú endilla gorí normota bebohar goitto falla, Allar nobir sahabaye keram ókkolor zibon endilla accíl falla. Mere muhtaram dustó buzurgó, endilla somazor modde ze somosto manúic óle, kissú manúic ókkolor amolore muhabbot gore, kissú manúic ókkolor beboharore muhabbot gore, kissú manúic ókkolor lendenore fosondo gore, endilla sóccai manúic zodi faiyó de óile, e sóccai manúicor sáte dustigiri goró, bonduttagiri goró. One moribar somot maze onottú zodi uggwá sóttikar dustó táke de óile, sóttikaror bondutto zodi one duniyar maze gorí faijjó de óile, Allah pak Robbul Alamine sóttikaror dustor binimoy, sóccai bondur binimoy, Allah pak Robbul Alamin onore bole fosondo goribo, alhamdulillah. Mere muhtaram dustó buzurgó, ehón tufi olare ki bondutto banaiba, naki kurta olare, naki jubba olare, naki daktorore, naki injiniyarore one bondutto goriba, naki endilla bebsayi ókkolore one bondu banaiba, dustó banaiba? Allah pak Robbul Alamine Allare dóra de hára, Allar woli ól hára, Allah pak Robbul Alamine Kurane Kerimor modde arek zagar maze forisoy der, إنما يخشى الله من عباده العلماء. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, onottú zodi onor amolore Allaye fosondo gore de, zodi endilla zodi onottú bointo mone hoó de óile, tin nomboror amol dahái der de, onore nek bondu banaibolla, maiyafua de óile nek bandobi banaibolla, maiyafua de óile nekkar zamai basai goribolla, morotfua de óile nekkar maiyafua basai goribolla, biya de óile nekkar manúicore bondutto goribolla, nekkar manúic zinore kiyamotor maçor din hono dór no rakibo hoiye, e nekkar manúic in hára hoit faro ne? إنما يخشى الله من عباده العلماء. Somazor maze kissú manúicor mukor maze dari asé, matár maze tufi asé, kiyóttu fagori asé, kiyóttu fagori nai, kiyóttu jubba asé, kiyóttu kuruta asé. Somazor maze zarare maincé hókkani alem hoó, e hókkani alem óilde tuáñr asol bondu. Mere muhtaram dustó buzurgó, one daktori goilleyó, one injiniyari goilleyó, one duan goilleyó, bayan besileyó, mula besileyó, bazaror maze one zodi fanor duainna óileyó, amor duainna óileyó, suarir duainna óileyó, sanabutor duainna óileyó, zoto dhoilla duainna ókkol asé, one duainna ulamaye keram ókkolor sáte one bondutto gorit fariba. One duainna zodi alemore muhabbot gori zodi dustó banaiyo de óile, one maiyafua hono alemore zodi one coriyot onuzai zodi muhabbot goro de óile, alem ibar loi hotá hoibar ejazot no tákileyó, one fuañitta uçiyóre zodi hoó, "Allah, ai Allah, to folana alemor amollan beci fosondo lage Allah, ai Allah, folana mosjidor imam sáb, hotib sábor amollan beci fosondo lage Allah." Kiyamotor kothin hácoror moidanor maze zodi añáttu hono amol no táke, naki Allah? Añí uggwá alemor amolore fosóndo goijjí de, yíanore one Allah najator usila banai diyo. Mere muhtaram dustó buzurgó, añí edde onor samne ohór ohór góthona asé. Azinna binna dolil fúnidde Pakistanor bohú boro boro alem ólor góthona, Pakistanor bohú nami dami manúic ólor góthona. Añí edde one azinna binna boyanor mazé fúni, wazor mazé fúni, maiyafuaye alemor kurtare fosóndo goijjé. Ar aleme Allah taalar somosto hókum beggún mainné, kintu ekkán hókum no mane de yíanolla, e kiristani maiyafuanor foriyó, kiristani maiyafuar koborostan endilla alemor koborot. Ar iba alem ónor foriyó, alem ibar koborostan kiristani maiyafuar. Mere muhtaram dustó buzurgó, elakar mazé maiyafua iba kiristani maiyafua moijjé, ibar elakar koborstanor mazé musolmanor alem ibare dafon diyé. Mere muhtaram dustó buzurgó, azinna binna sopnot dahádde uggwá maiyafua barbar musolmanor koborstanor mazé sokor faní zorai zorai kañdedde zeéñtte sopnot dekér. Alem óle zeéñtte koborostan kúli sai, mere muhtaram dustó buzurgó, alemor koborstanor mazé ar alem nái, alemor koborstanot uggwá nekkar maiyafua dahá zar. Ze maiyafua sára duniyar manúice sine, ze maiyafua bicí marham aijja sára duniyar maincé sine, iba falana zagar kiristan maiyafua, iba to goto forcú din, torcú din moijjé de, ibar koborostan to kiristani koborstanot. Aijja añárar alem ziba moijjé, alemor koborstanor mazé kella maiyafua iba dahá zar? Alemor maiyafua, alemor górot zaiyóre zeéñtte manúic ókkole fusár goijjé, "Ó Molana sáfor bibi, onor cámi, añára dekkílam de bohú bosór imamoti goijjé, bohú bosór juma foraiyé, añára dekkílam de onor cámi bicí nekkar manúic accíl, onor cámi ki ki amol goríto, háraf amol ki accíl, yían ekká añárar sámne boyan goró na. Ar noóile endilla ekkán tilismai dahá zar, onor cámi alem ónor foriyó, onor cámir koborostan kella kiristani maiyafuar koborostan dahá zar. Ar onor cámir koborostan ziba accíl, ibar bútore kella kiristani maiyafuar lac dahá zar?" Alemor górot zaiyóre zeéñtte fusár goijjé, alemor bibiye formadde, "Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, añár zamaittún honó jinisor homti no accíl, añár zamai Allah taalar honó hókumor mukhalafoti goittó de no, cúdumattro ekkán amol añár zamaiye barbar nak tanito. Kiristan dormor mazé nizor bibir loiyóre ham bistori goijjé de óile gusól gorá no fore, gusól foros no. Hór bodoli félaile ziyántu nafakibó, ziyántu dúi félaile fak ói zaito ói. Musolman dormor mazé honó cámi istiri zodi duizon milon óiye de óile, ratiya gúm giyé de óile, ham bistori goijjé de óile, morotfua maiyafua dunizonor uore gusól foros ói naki no? Hórot boijjé de óile hóro nafak, córilot boilleyó no boilleyó, cámi istiri duizon gúm giyé de óile, ratiya cómoi haçaiyé de óile, ham bistori goijjé de óile, maiyafua morotfua dunizonottún gusól foros. Cítkal zeéñtte aitó, añár cámiye barbar fuañitta uçíyore nak tanito. Añáre barbar hoitó de, añáttun Islam dormor fottí ekkán amol bála lage, kintu gusól gorá foredde, fuañitta gusól gorá fore, nomaz foitto za fore, nomaz foraito za fore, yián honó amol goittó de no, kintu kolobe kolobe naguwari goittó de. Kiristan dormor e amollan bicí asan, musolman dormolla e amollan bicí kothin. Kiristan dormor mazé gusól gorá no fore, edduror mazé tarár ebadot gorí fare. Musolman dormo zodi endilla asan óito, hoto cúndoijjo óito. En hoi hoiyóre Islam dormor mazé gusól foros óiye de yíanor ekká goríyore ocánti zahér goittó. Allah pak Robbul Alamin ibar ek ocántir harone ibar zoto amol asé, somosto amol bekar gorí borbad diyóre kiristan ókkolor ekkán amolore fosóndo goittó de yíanolla Allah taala manúic ibare halakiyotor dorojat loi giyé né naki no loi za? Mere muhtaram dustó buzurgó, e kiristani maiyafua iba, ibar solasol, ibar zindigi zodi kiristani torika loi, maiyafua iba somajor mazé no deké de endilla honó manúic zodi no táke de óile, sára zibon befordogi soille de óileyo, kintu maiyafua iba alem ulamaye keram ókkolore mone mone muhabbot gorí dustó banaiye, ibe mone mone goittó de bóle, "Allah, añí kiristan óileyo kintu ulamaye keram ókkolor mukor dari dekíle añáttun holiza façi zagói. Alem ólor mukor dari dekíle añáttu fosóndo lage. Alem óle matár mazé fori beraile fosóndo lage. Alem óle imamoti goille añáttu fosóndo lage. Alem óle boyan goille añáttu fosóndo lage." Alem ulamaye keram ókkolor sokol surot fosóndo goijjé de yíanor usilai, ulamaye keram ókkolore mone mone muhabbot gorí, mone mone dustó banai de yíanolla, ulamaye keram ókkolore mone mone bondú banai de yíanolla, Allah pak Robbul Alamine ibar zindigir somosto amol zun háraf accíl, in beggúnore nestanabu gorí ek amolore samne diyóre Allah pak Robbul Alamin najator usila banai né naki no bana? Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, Onor góror bútore alem tákileyó no tákileyó, onor góror dhahe alem tákileyó no tákileyó, onor feçottún alem bair óileyó no óileyó, onor somazor maze alem tákileyó no tákileyó, onottún ze alemor amol fosóndo lage, onor bolokor alem zodi onor mon moto no dóile, one arek bolokor imam sáfor zodi amol zodi one fosóndo goron dóile, onor bolokor imam sáfor amol zodi fosóndo lage dóile, hótib sáfor amol zodi fosóndo lage dóile, tobligi sáti ókkol, ulamaye keram ókkolor sáte zibon haçar de ítarar amolore fosóndo lage dóile, Allah pak Robbul Alamine one ítarar amolore fosóndo gorí mone mone dusti gorí banon dóile, Allah taala onoreyó onor amolore bóle Allah fosóndo goríya boni zaibo, alhamdulillah. Tóile 3 nombor point, mere muhtaram dustó buzurgo, onor amollan onore Allaye fosóndo gore né, muhabbot gore né naki no gore, yiánor alamot zodi onottún saito mone hoó dóile, onor dilor maze ulamaye keram ókkolor muhabbot hoddúr asé nai, onore one nize fotowa dit fariban, alemor muhabbot ar kolobot asé né naki nai. Zodi muhabbot táke dóile one niccit mani loi fariba, Allah taala onore fosóndo gore. Ar no zodi hono hokkani alemore zodi one girinar nozore só dóile, hekarotor nozore só dóile, zibar fisone fañs wokto nomaz foitte laiggó, rastar tin mudar duanor maze boi boi zodi ibar bodnam goró dóile, zibar fisone one aijja 1 bosór no, 8 bosór foijjonto jumar nomaz adai goitte laiggó, ibar zodi tana tockil zodi duanot boi boi goró dóile, zibar somazor maze zibar hotá onuzai one zibon salaite laiggó, ze alemor hotá onuzai murda manúc ólor kofon salaite laiggó, ze alemor icára onuzai manúc keéngori koborot dibo, kobor foijjonto one bebosta goitte laiggó, ze alemor icára onuzai one sóho onor dada, onor nana, onor nana nani, onor fuziyan beggúnore azan óite loiyóre beggún digiyé de endilla anjam digiyé de alem. E alemor foti zodi onor girina táke dóile, naguwari táke dóile, hokkani alemor mukhalafoti gora táke dóile, one ehón óite loiyóre mani loi fariba, Allah taala onor amolore Allah fosóndo no gore. Etolla Allah hoódde, ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Mere muhtaram dustó buzurgo, onottún zodi bála dustó banaito mone hoó dóile, hokkani alem ulamaye keram ókkolore one dusti gorí banaiban. Tóile onolla kiyamotor kothin hácoror modde Allah taala ekkán najator zoriya usila banai dibo, alhamdulillah. Farim né incállah? Girina táke dóile ki gorí fela foribo? Nelai fela foribo. Hásot táke dóileyó inore nelai faní banai fela foribo. One, onor golar maze zodi keça baijjé dóile, onor lot fon dóile taniyóre keça yián nelaiban né naki no nelaiban? Keça yián nelaiyóre keça musuri báñgi felaiban né naki no felaiban? Tolla buli tui faní hái no fari, bátor goróc gola di no fari. Tui ki neçe goli fatái zoi dekkós. En hoiyóre keçar foti maincóttu hekarot aibo naki no aibo ze? Mere muhtaram dustó buzurgo, yá yó hono kiyór kolobor bútore zodi alemor mukhalafoti zodi kolobor bútore goli táke dóile, alemor mukhalafoti zodi onor nakor matainnat ai boi táke dóile, alemor mukhalafoti zodi onor galor matainnar maze ai boi táke dóile, in onottún endilla dóri fare de jinisor moto than di loiyóre, ulamaye keram ókkolor mukhalafoti gore dóile, Allar nobir hadis onuzai manúc ibar moutor oktor maze bóle kothinota manúc ibattún sói za foribo. Moronor foreyó manúc ibar sufaricor, Allar nobir sufaricor mustahik no óibo. En hoi dóri fare de jinisor moto galottú than di loi, ar zibonor maze ulamaye keram ókkolor mukhalafoti no goijjum. En hoi zodi one kuli gori felai faron dóile, en hoi zodi one zodi mone mone Allare zodi zoban dara ba kolob dara zodi Allare muhabbot gora cúru gori dit faron dóile, Allah hoódde bonda toré añí aijja óite fosóndo gora cúru goijjí, alhamdulillah. Faijjum né incállah? Hoón ki ziya? Tinnan, ek nombor ki ze, Allaye fosóndo gore né no gore yián buzíbolla, ek nombor ki ze, forozi amolor muhabbot onottú hoddúr asé. Cúdu muhabbot kolobot tákile no óibo, onor amol darai dahá foribo. Dui nombor ki ze, nobir sunnotor etteba. Tin nombor ki ze, bála bondú, onor bondú ki saiban ki, gaza kór naki, sigaret kór naki, ki hoó de, mod kór naki, afin kór naki, heroin kór, in onottú saá foribo. Onor bondú zodi bála óile, tóile mone mone one mani loi fariban de Allah, Allah ki asé, razi asé. Ar amolore Allah ki gorer? Fosóndo gorer. Erfore sair nomboror maze onor amollan Allaye fosóndo gorer né naki no gorer, onottú zodi saito mone hoó dóile, mere muhtaram dustó buzurgo, ó fordanocin maa boinain ól, etukkún foijjonto gúm no zaiyóre acor maze boi táikko de bura buri maa boinain ókkol, góror bandar maze oulad duare fak góror bútore, kamarar bútore boi táikko de maiyafuain ól. Sair nombor amol ki hoit faro né? One musolman dawa goilleyó, mumin dawa goilleyó, one onore nize nize nobir ummot hoi dawa goilleyó, Allar hás bonda hoi dawa goilleyó, onor amollan Allah fosóndo gorer né naki no gorer, onottú saito mone hoó dóile, Allah pak Robbul Alaminor dewa onuzai, Allar Kuranor bani onuzai, nobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hadis onuzai, onor amollan fosóndo ór né naki no? Sair nombor point dahá de, Allah pak Robbul Alamine ónore de zoban diye, hát diye, théng diye, ónore Allah taala endilla suk diye, demak diye, brain diye, Allah taala zoto azaye johar diye, azaye johar diye zodi ónottú zodi hono bonda zodi hocto no fadde óile, óne ehón óite loiyóre mani loit faribá, Allah taala ónore fosondo gore. Mere muhtaram dustó buzurgó, Allah pak Rabbul Alamine Kuran Corifor maze formar, "وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما." Ó musolmanor maiyafua morotfua, óne alemor bibi hoiyóre dawa goittó laiggó, mastor sábor bibi hoiyóre dawa goittó laiggó, muhtasim sábor bibi hoiyóre dawa goittó laiggó, imam sáb, hótib sábor bibi hoi dawa goittó laiggó, tobligi zimmadar, tin sillar sáti, ek sillar sátir bibi hoi dawa goittó laiggó, farar basar cúndori hoi dawa goittó laiggó, háfeze Kuranor ma hoi dawa goittó laiggó, mastor sábor ma hoi dawa goittó laiggó. Óne zendilla dawa gorok na keno, ónor zoban dara zodi ónor cámi hocto fadde óile, ónor zoban dara zodi ónor bou hocto fadde óile, ónor zoban dara zodi ónor fuainde hocto fadde óile, ónor zoban dara zodi ónor góror dháñr manúic hocto fadde óile, ónor zoban dara kissú no goilleyo bútore bútore holomor matainna di ónor bolokor maincé hocto fadde óile, ónor hátor dara zodi ónor elakar acefacor maincé hocto fadde óile, ónor fikiror dara zodi somazor hono manúic hocto fadde óile, Allar nobi formar, tor iman to kamel noó de noó, tui kamel mumin bonda yó no, kamel musolman no, tor dhikka naforman bondar loi Allah yó razi noó. Allah ye tor zoto amol duniyar maze tákok na keno, zoto namaz tákileyó, zikir tákileyó, ruza tákileyó, zoto dhoilla amol tákok na keno, tor dara zodi hono tor acefacor manúic zodi hocto fadde óile bonda bondi, tui mani lobi tui ehóno foijjonto Allah taalar fosondida bonda bondi boni no faro. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, añí edde one azinna binna Allar nobir hádis fúni aiyír, forai aiyír, "المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده." One kamel musolman zodi one dawa goró, onor hátor théngottú zodi hono bonda hocto no fadde óile, one mani loiba Allah taala onore fosondo gore. Bout manúic ókkol dami manúic, ki manúic de? Dami manúic, bout ala tobkar manúic, beci mortoba wala, morjoda wala, somazor maze ibare emon bafe gone, emon bafe mane, nauzubillah, Allar fore zodi hono uggwá manibolla, Allaye sóijja dibolla zodi manúic dehá dito, maincé mone hoó ibare ebbare ki dito, sóijja dito. Ebbe endilla hodún fuze de manúic nai, ibar to hono amolor homti nai. Kintu zoban nan ki noó? Thík noó. Zoban ki noó? Thík noó. Hono amolor homti nai, kintu maze maze maincóre thabor mare, suar mare. Bina kosuriye át lare de endilla manúic asé náki nai ze? Somazor maze hono jinisor homti nai, kintu iba kessú no goille maze maze bútore bútore holomor matainna di ham beggín bekar gorí diba. Endilla manúic asé náki nai ze? Abar beggún thík asé, kintu manúicore emon buddí de, ze buddír harone ekmatro beggún beholot fore, musibotot fore. Endilla kubuddí de manúic nai, asé náki nai ze somazot? Mere muhtaram dustó buzurgó, ó fordanocin ma boinain ól, cúdu morotfuaindor bútore no, maiyafuaindor bútore endilla kissú maiyafuain asé, ze maiyafua uwá cúndori buli hoiyóre bíça yíanor maze bou banaiye, ze din óite loiyóre gór yíanor maze théng diye, tar foddin óite loiyóre ibattún en ekkán hásolot asé. Ibar hotá ibare, itar hotá itarot, uitar hotá itarot. Endilla goitte goitte cántir somaz accíl de, somaz yíanore thailén zal bocaiye fán, ilim masor zal buá goraiye fán, endilla bezal banai diye, fottí ek góre góre hoziya lagai de, endilla maiyafuain asé náki nai? En morotfuain, en morotfuain, ze morotfua somazor maze cúdu ekzon tákile zotosto, ze uggwá morotfuaye góror dhákor maincóre gúm zaito no der, boro boro awaz diyóre em sári diye, boro boro awaz diyóre keset sári diye, boro boro awaz diyóre mobail sári diye, góror dhákor manúic gúm zai no fare, itar maze bou ane de sairó dhákor manúic ól gúm zai no farer. Ó fordanocin ma boinain ól, onor górot alem tákileyó, dhaktor tákileyó, injiniyar tákileyó, onor harone, onor asar asoronor harone, onor bebaharor harone, onor góror dhákor manúic zodi hocto fadde óile bonda bondi, tui mone lobi, mone mani lobi, leki lobi, córnor holom diyóre leki lobi, tui kamel imandar, kamel musolman bonda no ór. Allah taala tor amolore fosondo no gorer. Mere muhtaram dustó buzurgó, zoban dara zodi hocto donottún aiyé dono zodi basi faridde óile, Allah pak Robbul Alamin kiyamotor kothin hácoror moidanor modde zeéñtte manúic ólor bisar goríbolla zeéñtte falla tuli dibo, nekir falla, bodir falla, zeéñtte cíl tuli dibo, ek dhákottú neki, ar ek dhákottú bodi. Allah taala onor zobanor foriskariyotor harone, onor zoban dara manúicore akhlak dahánor harone, Allah pak Robbul Alamin onor amol yíanore falla diyóre kiyamotor kothin hácoror moidanor maze sobsaite beci nekir falla bari gorí dibo, alhamdulillah. Allah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, honó uggwá maincór átottún, théngottún, zobanottún, brainottún, akolottún, holomor matainnattún, siyasot dara maincóre zodi hoctó no dedde óile, Allar nobi hadisor modde formar, manúic ibár akhlak cúndor de yiánor dolil diye, manúic ibár akhlak cúndor de etolla zoban dara hoctó no de, manúic ibár akhlak cúndor de etolla théng dara hoctó no de, manúic ibár akhlak cúndor de etolla át dara hoctó no de, manúic ibár akhlak cúndor de etolla brain dara, akol dara hoctó no de, manúic ibár endilla ki hoó de akhlak cúndor de yiánolla holomor matainna di hoctó no de. Ó fordanocin ma boinain, kiyamotor maçor din bóle onor akhlakor falla sobsaite beci bari goribo, alhamdulillah. Zar akhlak cúndor, e akhlakor uzon bóle duniyair maze zoto nek amol asé, somosto nek amolottún aró akhlakor falla, akhlakor amol ziyán asé yián sobsaite bari óibo. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, ek nomboror maze one zodi foroziyator muhabbot Allare dahái faijjó de óile, dui nomboror maze sunnoti muhabbot, Allar nobir torika onuzayi solonnan muhabbot zodi Allah taalare dahái faijjón de óile, tin nomboror maze mere muhtaram dustó buzurgó, añí edde one duniyair maze zibon haçair, Allah taala 3.5 hát ekkán bori diyóre, 60 bosór, 70 bosór hayatolla ekkán añí edde onore somoy simaboddo gori diye. Ei somoy yiánor modde añí edde one zodi endilla zoban dara manúicore hoctó no dit fari de óile, zoban dara manúicore hoctó donottún basi fari de óile, endilla ze sairgán amol onorar samne boyan gora giye, e sairgán amol dara zodi añí edde onore, añí edde one duniyair maze zibon haçai fari de óile, Allah pak Robbul Alamine añí edde onor 60 bosór, 70 bosór hayator maze zoto amol goijjí, beggún Allah fosondo gori felaiye, alhamdulillah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, one daktor óileyo osubida nai, injiniyar óileyo osubida nai, aillagiri goilleyo osubida nai, muzuri giri goilleyo osubida nai, imamoti goilleyo osubida nai, mudarrisi goilleyo osubida nai, tobligi amol goilleyo osubida nai. Onottún zodi e sairgán amol zin hoiyí zodi foriskar táke de óile, Allah pak Robbul Alamin onore ador doya mahbub banda banai loibo, alhamdulillah. One amol ziyán goró yián Allattún fosondo lagibo. Allah zodi fosondo goijjé de óile, man lahul maula falahul kull. Allah taalar fosondida banda, hono banda zodi fosondida bandar maze talikar maze goille de óile, Allah pak Robbul Alamin banda ibálla kul duniya tabedari banai dibo, alhamdulillah. Allah taala hono bandar amolore zodi fosondo gore de óile, Allah pak Robbul Alamine Hozrote Jibrail alaihis salatu wassalamore daháiyore forma, "Ó Jibrail, añí banda ibár amolore fosondo goijjí, tuñí ekka asman bacinda ólore tuñí hoi do, ya ahlas samawat, ó asman bacinda óla, banda ibáre Allah taala fosondo gore, tuáñra yó beggúne banda ibáre fosondo goriya boni zogói." Erfore Hozrote Jibrail alaihis salatu wassalamor maddome Allah pak Robbul Alamine zomin bacindare hukum dibálla forma, "Ya ahla ard, ó zomin bacinda óla, Allah taala formai de, banda ibáre Allah taala fosondo gore, onora zomin bacinda zara asé, onorare fosondo goitté hoiye." Zomin bacinda só, asman bacinda só, beggúnolla, beggúne bóle ibá maiyafua óileyo, morotfua óileyo, Allar elan onuzai, Allar gúcona onuzai, asman wala, zomin wala, beggúne banda ibálla rohomotor dua gorat táke. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, tin silla wala tin sillat zeéñtte giyói, endilla ek silla wala zeéñtte ek sillat giyói, ibár fuziyain dóre Allah pak Robbul Alamine gaibi nosrot diyóre sohojogita gore né naki no gore? Ibá zeéñtte Allare zaiyóre hañder, "Allah, ہر گھڑی دینے کو تو تیار ہے، ہر گھڑی دینے کو تو تیار ہے، جو نہ مانگے اس سے تو بیزار ہے۔" Ai Allah, góror maze boi tákkilam de onottú magani no aiyé, kolob dóro tákil goi. Koste kolob, añár kolob ibá fattoror moto ói giyói, añár kolob ibá sokto ói giyói, górot táki de hañdani no aiyé, tin sillat aiyóre, madrasat aiyóre, namaz foronor fore, ek sillat aiyóre, namaz foronor fore, onor hañsé dua gorí de, cáer ókkole formaiye, onottún no magile bóle, one guccá ói zagói bóli hoór Allah. Ai Allah, añí somosto doroza beggún bondo, honókka zaibar añáttu suzuk nai. Onor dorbarot aiyóre hañdir Allah, añár gór onore diya giyói, añár góror maze honókka nai. Fuziyain asé, bou fua asé, hamoiya nai, háboiya nai. One ekka añár fuziyaindor kafaloti kobul gorí lo. Mere muhtaram dustó buzurgó, fuziyain zeéñtte Malaysiar zominor maze zaibolla, doriyar maze sofor gore, Amerika zaibolla, London zaibolla, Japan zaibolla, Yurop zaibolla, zeéñtte hawai jahazor maze sofor gore, añí edde onor maa baf ze góror maze bura buri ókkol foijja asé, dada dadi nana nani ókkol bura boyosor zara asé, ítara Allar dorbaror maze mazé zeéñtte hát tuliyóre munazat cúru gorí de, "Ai Allah, ze fuallai onor hañsé ekkán céc cáhida onor dorbaror mazé hát tullí, ai Allah, añár fuawa zeno monzile moksód foijjonto zaiyóre foóñse goi." En hoiyóre zeéñtte maa hát tule, dadi hát tule, dada hát tule, nana hát tule, nani hát tule, bura maa, bura baf zeéñtte hát tule, Allah bóle feresta ókkolore gorbo gorí hoibó, "Feresta ókkol, añí zettín 60 bosór, 70 bosór háyat di, e bura háli íbattú ar honó cáhida nái. Duniyar honó maincé fargara di no fare, duniyar honó maincé hók loi di no fare, duniyar honó maincé honó maincóre ítarattú mone hoó de endilla fáisala gorí no fare. Allar hókum sára uggúa gasór fata foijjonto lorai no fare. Yián buri íbar kolbor bútore añí Allar hañsé át tuille, añí Allattún córom lager, buri íba za sar beggún añí ata goijjí buli hoiyó." En hoiyóre mere muhtaram dustó buzurgó, Allar auliya keram ókkol zeéñtte hát tule, boyosko manúic ókkol zeéñtte hát tule, Allah pak Rabbul Alamine manúic inor hátore bóle honódin ferot no de. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, bondú banaile ulamaye keram ókkolore bondú banaiba, hókkani alem siniyore bondú banaiba, foros nomazore thík moto adai goríba, Allar nobir sunnot onuzai zibon salaiba. Erfore zaire mere muhtaram dustó buzurgó, Allah pak Rabbul Alamin añí edde onore brain diye, akol diye, añí edde onore ekkán suzug subida diye, ei cómoi yiánor modde zodi añí edde one dami bointo saidde óile, Allare razi kúci goríya bonda bointo saidde óile, añár hátottún, zobanottún, théngottún, fucáttún honó harone honó manúic zeno hoctho no fa, ei sairgán amol zodi cúndor gorí gorí faridde óile, Allah pak Rabbul Alamine onor amolore fosóndo gorí onore uggúa jonnotor mehman banai loibo. Ei sairgán amol aijja óite loi añí edde one nizor zindigit aní nizore nize fotuwa dit faijjum de, Allaye añáre beci fosóndo gorer, alhamdulillah. Farim né incállah? Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, Allar nobi hádisor modde formar, ó musolmanor maiyafua morotfua, ze kiyamotor maçor din honó saya no tákibo, يوم لا ظل إلا ظلي. Honó saya no tákibo de halotor maze cúdu mattro añár saya tákibo de halotot. Honó saya nái, añár saya tákibo. أين المتحابون في جلالتي. Añár azmotor borkote, añár borair kolbor maze, dilor maze dhor rakí, añár rohomotor acá rakí, duniyar maze endilla bála muhabbotor torika loi, sóhi torika loi, ezzon ar ezzonore fosóndo goijjó, bondú banaiyó, hákiki ulamaye keram ókkolore bondú banaiyó de duniyar maze honó manúic asé né só? أين المتحابون. Allar waste muhabbot goijjó, sóhi muhabbot goríyore sóhi dustó banaiyó de endilla honó manúic asé né? En hoiyóre Allah pak Rabbul Alamin bonda íballa kiyamotor maçor din gucóna goríbo, bonda, tui tension no goris, sinta no goris, ferecani no goris. Añí tolla en ekkán zaga rakí, ze zagagán nobi ókkololla, sahabaye keram ókkololla rizab. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, e Allar nobir sairgán icára, in modin zodi zibon hárai faijjó de óile, maiyafua óile ók, morotfua óile ók, añí kosom Huda gorí hoit fari, one nizore nize fotuwa dit fariban, onore Allaye fosóndo